Cima, pozdrav familiji, pazi. Pazi da ne rokneš, Cima, nemoj... Neću roknut, nisam debil! Pozdrav domovini. Mama, tata, ljube. Open the caravan. Podes. Daj ga tu. Au, ovo me vuče dole. Da, i meni isto. No. Never. 1, 2, jump! ¡Ostras! Se le ha cortado el grito y todo. ¡Uy, el casco! El casco se le ha salido. Sí. Se le ha salido el casco. Cima, di si? Evo je Cimica. Ya sabes que otra vez, ¿no? Ok, izgubili smo je iz vida. Ovo Renault. Pa ne, evo. Aha, velike zahvale Jeleni na ukradenom fotiću.